Ahcun a thupi zetmi Khristian innsungsang ih sumpai thuhla hi a tawi zawng tein kan ron zir ding ih, thu sarih thu riat hi ka ron tarlang ih, innsungsang ṭhenawknak le innsungsang buainak lakah, asilole innsungsang nomnak thlentu hi sumpai a si. Maw? Sumpai neih lo tuk cun maw? Kan ṭulmi cu hitin kan von ti pei, kan ṭulmi cu kan neih thei lo khal len, kan duhmi cu kan neih thei lo khal len, kan ṭul tukmi tal cu innsang ah neih thei a ṭul. Si lo sawm. Si lo cun maw? Nu le pawl coka lamah an rawl suan, an thawmvang ṭha thei lo. Ruangah innsungsang ah sumpai hi a thupi tuk lawmmam. Sumpai um lo cun thil ziangkim kha lei a ṭul thlang cu si lo sawm. Ruangah innsungsang ah sumpai hi ziangti vekin kan hawl ding? Innsungsang ah sumpai hi ziangti vekin kan hmang ding? Innsungsang ah sumpai hi ziangti vekin kan kilkhawi ding ti hi a khat tawk rori in nupa hi tla hi rel tlang a ṭul. Cabu tla tampi siar a ṭul. Baibal tla in nasa zet in zir a ṭul. Aw, curuangah tuizan ah hi thuriat te hi innsungsang sumpai thawi pehpar aw in ka run rel ding. Hitin ka von rel duh, sumpai ziangtluk a thupi ti si len, Baibal in khat lamah Pathian level tluk rori a retmi sumpai so khaw si. Mi hrekkhat cun sumpai an neih tukah Pathian hai lo vekin an ret aw lala. Si lo sawm. Cutluk tiangin sumpai in mi pakhat kha a neih lo a farah tuk ruangah kutdawh level vek, kutdawh vek a ret thei. Mi pakhat kha sumpai a neih ruangah ziang si, a hngal a puar lala. Si lo sawm. A nunnak kha a thleng danglam thluh. Minung hman hi maw a si deuh ho khaw. Na zal sungah hin sumpai hi Malaysia ringgit 1000 hrawng hi na pai ding. Na umdan na ti he he ding. Na von feh hmanah maw music hmai deuh set tum chit, tum chit. Ke pian khal a ti deuh vauh vauh si. Paisa bek cu na pai ve ko. Asilole hitawkah fangkhat a um ding ih na pai le pai lo khal hi na thei vak zik lo. Nain na thlahlawh 2000, 3000 na bek ah na pai cun na fimkhur deuh si. Si ko lo sawm. Palik te ka tong pang ke maw? Maw lo le jamiah pawl te. A tlai za vaw. A sun. Lo len rualpi thawn kan feh tlang a ṭul kan ti. Sumpai hin kan nunnak ah hin hmun thupi zet a luah ih, curuangah innsungsang ṭhenawknak ah farah tuk khal le maw innsungsang a sinpi thei lo. Cun khat lamah lenluar tuk khal le innsungsang a sinpi cuang lo. Curuangah Khristian dinhmun in sumpai thu thawi pehpar aw in a ṭha bik ka tinak a si lo nain, himi pawl tal level hi kan kaihhneh a ṭul. A pakhatnak ah, innsungsang ah sumpai kan todelh awk theinak dingah cun, ka nu in pe aw, ka pa in pe aw, tiin sungkhat u le nau pakhat khat rinsan ih um ringring a ngah lo. Ziang si, nupi na neih ve tein, pasal na neih ve tein, innsang nan din ve tein, mahte rori todelh aw dingin, todelh aw ti cu kan theithiam maw? Aw, sungkua pakhat hman ih bom ṭul loin, mahte rori haidai aw thei dingin nan tum ding. Piang thupi ko maw cumi kha? Cuang thupi ko maw cumi kha? Cu lo ih nu le pa rinsan ih nupi neih. Si lo sawm. Nu le pa rinsan ih pasal neih cu a fuh thei lo. Ruangah innsang kan din ding ti le vete cun ziang si. Mai ke rori in kan din tum ding. Cu lo le maw, u le nau na rinsan le a netnak ah ziang si. Na ngah dingmi ka thei. Ziang ha? Vuivai awknak cia si. Si lo sawm. USA maw, Australia maw, sungkhat unau na nei ding. Annih le innsang mah ten piah ta nan nei ve cu. Si lo sawm. A thil dangdang tuah ding nei ve, in kuat thei lo, in ngaihsak lo ti ding. Beisei hlah zohman, Pathian cia beisei aw. Pathian ah ṭhum awla, ka nupi, ka pasal, ka innsungsang cu Pathian rinsannak thawn kanmah rori in kan tung ding ding timi lungput nei aw. Cumi cu thupi zet. Judah pawl tla hi a tlangpi thun leilung tlun dan ah hin kum 18 cin hi tu America lam tla cu sela maw, mahte in kha inn dang thei dinhmun in pitling ih ngai si. Nan Judah pawl cun cumi mei kha si loin kum 18 kan si ah maw, kum 18 tul si khale nupi min a nei, min pasal a nei si le cu amahte kutke in a ding thei thlang ding timi confidence, rinsan awknak a neitu khan innsang a nei ding ti si. Thupi tuk. Ziang ruah ti le, Sim bangin innsungsang ah sumpai um lo cun maw a cang thei lo. Innsungsang piahtana ṭhen awknak ah a tel tampi si. Aw, curuangah pakhatnak ah cu innsungsang ih sumpai kan todel awk theinak dingah a lamzin um sun cu ziang si, siar uhsi, taima zetin ṭuan hrut hro aw. Pa ṭuan thotho khan ṭuan hrut hro le ei hrut hro, ṭuan demmam le ei demmam kha law hrut hro in Thesalon kuat hnihnak bung 5 cang 10 ah Paul in ziangtin a ti, hna ṭuan paih lotu cun ziang si, ei khal ei hlah seh. Kannih cu ṭuan lo ih ei ka thawt kan tum ṭheu cu voi tampi cu tiau. A hleice in mi ze deuh pawl khi an kat, khi rawl thawn duh cuang mu tla ka ti ve lo ko. Mi law zet pawl khi an tonton khi an ei hruahhro thei. Mi ze deuh pawl khi na ṭuan paih lem lo pawl khi rawl ei ka thawt lian duh cu a buaithlak khawm ei. Aw, ṭuan hrut hro. Ṭuan hrut hro. Law ta ṭul a si maw? Curuangah a hleice in nu kan si, pa kan si cun lawt tengteng a ṭul. Thufim bung 6, cang 6 in cang 11 hi kan von siar ding. Sihte nun kan hmu ih, hihi kan siar nasa ṭheu ih sau deuh in kan von siar pei. Ziangahtile cang 11nak te khi ṭha ka ti tuk. Thufim bung 6, cang 6 in cang 11 tiang le siar tlang uhsi. Mizangzel pawl cun sihte khi va zoh seh. Sihte nun canzia zoh in zir seh. Annih cu hruaitu upa bik le lal le uktu an nei lo. Asinain ṭhal sungah rawl an khawl ih thlatang hrangah an ralring cia. Mizangzel pa cu ziangtik tiang so a ihthah hrih ding? Ziangtikah so a thawh ding? Amah cun malte sung ka zau ta pei, caan malte sung kutsih in ka cawl ta pei, a ti. Asinain a ihthah sungah farahnak a tong ding. Hriamnam thawn rukru in a thilri an lonmi pa bangin tlasam in a um ding. Kha ṭuan hrut hro paih lo mizangzel cu a netnak ah ziang si, ziangtin a um ding? Hlawhtling in a um ding ti maw? Tlasam in a um ding. Tlasam in a um ding a ti. Culen hitawkah sihte ih nuncan ziaza zoh in zir seh a ti. Sihte ih nuncan ziaza cu an fate zet nain ziang si, an law zet si. An feh rengreng khal khi maw sihte khi zoh ah awla ti vauhvau in an feh ho kho, an rim an hnim ti vauhvau in. Anmah an te zet nain thil tum zetzet, teamwork tla an thiam zet cu maw an zawn aw. Cule hitawkah hruaitu le hotu an nei hran lo nain a ti. Ṭhal sungah rawl an khawl a ti kha. Ṭhal sungah thlatang hrangah an ralring cia kha. Caan sia hrangah ziang si, rak khawl hna tla an thiam a si. Aw, curuangah a pakhatnak ah cun todel aw thei dingin, sumpai haidai aw thei dingin, innsungsang tamtak ih phun ṭul lo ih phun awknak hi sumpai taksamnak a si. Fangva lei ding ti le sumpai um lo. Fale pawl ih bawngbi a ṭet thluh lei ding ti le leinak ding um lo. Nui bawli lei a ṭul leinak ding um lo. Si lo sawm. Um lo, um lo, um lo ti hlir cun kha hnih ring a theih lo cu ti. Si ko lo sawm. Curuangah a pakhatnak ah cun taima zetin, taima zetin ṭuan a ṭul si. Todel aw dingin. Le a pahnihnak ah siar uhsi, sumpai budget tuah planning a ṭul. Ziang tluk khal in la lut ta maw? Ziang tluk khal in thlahlawh nei ta maw? Sumpai thu ah fimkhur le ralring tein budget na tuah lo, planning na tuah lo a si len, na standard na ṭhan men ding, nan dai aw cuang lo ding. Tu kan Laimi Malaysia tla hi cumi kan hluan si. Malaysia kan ra thlen pek kum 6 tiang hrawng kha cu mikhual um in kan um cio. Mikhual um in kan um ih ziangtin si, kan ren aw ngaingai. Thil khal kan lei ngam lo. Ziang khal lo le kan feh cing pam ding kan ti. Kum 6 in kum 10, kum 7, kum 8 hrawng cun kha ai kan ti. Kan lei supso deuh cio, kei khal ka tel ve ko, ziang maw dah. Hiti rori cun kan ti. Mai khawm in tu hi kan um thlang lala ih ziang si. Sumpai khawl thei kan mal zet si. Kan mal zet si. Cucu kan rat thlen pek ah tla kha cun hnipuan tla kha a um um ih kan hruh men. Si lo so. Ngiahzi ta ti vek khal khi kan poi ti lo. Tu cu kanmah te hna kan von ṭuan, thlahlawh kan von nei, shopping mall vek kan leng, a brand kan von thei vivo si lo so. But khal leng cumi lo cu kan ti. Tu hlan ah ziang but cumi le cumi lo kan ti, sin ce. A cumi lo te theih kan nei lem sawm. Si lo sawm. Sin ce phanat. Tu cu Adidas kan ti. Hush Puppy kan ti. A Crocodile kan ti. A ziang ziang maw si. Si lo sawm, hnipuan a si khal le, angki a si khal len. Ka mang ringring keimah khal. Putu Plaza angki khi ka lunghmui tawk em em ve si. Ka ra thlen pek kum tawk fang. Tu cu Putu Plaza angki khi ka hruh dingah ka ruat nawn lo. A ṭha lo maw, danglam maw si hlah, a ṭha thotho. Ka rin, ka theih lo suah, ka standard ka rak san si ding ka zum. Ka rel duhmi ciang ha ti si len. Hi tawk hi kan fimkhur lo a si len. Ziang si, hlan ih hnipuan kan hruh kha. 50 hruh tu khan lungkim tak ih tawk zet ih ngai tu khan. 200 man, 300 man lo cu kha. Hruh tlak ah kan ngai nawn lo. A cucu zo so kan ti si len. A liamcia kum 3 ih ziang si. Khami pa thotho ka si. Khami nu thotho si. Kan danglam cuang lo. Cumi in a fengmi cu ziang ha ti si len. Himi sumpai budget le planning hi ṭha te kan ruat lo a si len. Si hnai lo kha si zet vekin kan ruat aw ding. Curuangah sumpai nei riai loin hnipuan ṭha ṭha kan zuan ding ih ṭul tikcu caan ah le fangkhat hman tang lo kan si ding. Zahthlak zet ding si. Amah lawngte cu kan thlahlawh tla a ṭha zet ih kan dinhmun tla an ṭha zet, branded deuh le a mawi deuh tla kan hruh ve ko ding ih a ṭha ko. Mah lawngte cu ruahmannak tumtahnak nei lo ih a thar thar zuan, a ṭha ṭha zuan fuh lo si. Phone tla hi a ṭha duh lo tu cu zo so um ding. Tiau. Amah lawngte cu kanmah le level hi theih ṭul ka ti. A tlangpi cun kannih Laimi pawl ih kan phone hmanmi ciang si. Ziang hna kan hmang? Facebook. YouTube ih monetization ih a hmang cu mimal te an si. 10 hman Malaysia kan Laimi Falam mi lakah 10 hman um lo ding. Maw? YouTube maw, Facebook maw, sumpai hawlnak hrangah 10 in cun um tla si men thei, ka von ṭhan deuh ke, 10 tal kan ti ding. A cu lo kan hmanmi ciang si, TikTok. Ti, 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 ti hrawng la, cu lo zawm, TikTok. Cu si ni a si, Instagram, WhatsApp, Datpung selfie cu cia si. Cumi hrangah khan cun 1500, 2000 hi tawk tuk. Kan thlahlawh le von sut aw ta sila, 2000 hman kai ngut lo si. Phone ṭha lutuk kan hmang neih theih cun ṭha ve ko nain. Asinain in maw, kanmah le standard mil deuh a um ho kho. Hika hi ningzah hna tlai thiam a ṭul ka ti. Thil dang ah le zianghman si nai lo, phone le ṭha tuk 4000, 5000 man. Keng ih mah le mirang le thiam cuang lo. Thlahlawh le 1000 fangfang, 1500 fangfang. A ngah lo, tiau. Khatla kha kanmah le kan si dan lo ding vekin nung si. Mah lawngte cu mi in a ziang kha lo le laksawng ah ti in pek a si ah hin cun, laksawng ah ziang kha lo le tiah a tin phone ṭha tla maw, iPhone in lei sen laksawng cu laksawng a si. Maw? Phone ṭha deuh tla in lei kha vek in pe si ahcun kha kha cu laksawng a si sunglawi. Ka rel ringring kha voikhat ka ballpen 2750 Montblanc ballpen kha Pathian thlarau lam lesson zirh ka ti siat ṭum kha. A hlanah khan cun ka von zoh ih a ballpen sawhsawh men a si hi ka ti ka sunsak lem lo. A man ka von hmuh feng hnu cun maw mi lakah hin ka hruh ṭha ngam vak lo. Ziangah tile ka mil lo ka ti. Ka hman tlangpi pawl kha fang a hman hman ka hmang lo, fang khat man, fang thum man ballpen tu, 3 in 1, 4 in 1 kha maw, four colour um pawl kha. Kha kha fang 2 le pia 30 hrawng si cu maw? Montblanc laksawng ka ngahmi kha 2750 si cu. Cumi kha ka bun sin ih a netnak ahcun zohman in ti lo nain keimah ten ka phuhrung ih ka hruh ngam nawn lo. Ka mil lo tuk ka ti. Laksawng cu si ko nain. A um zia sawn cu kha kan thlahlawh thawi pehpar aw le kan income thawi pehpar aw khan kha ka mil aw ka ti lo. Von rel duhmi ciang ha ti si len, himi sumpai thawi pehpar aw kha le. Hnipuan siseh, kan phone siseh, kan neihmi thil ziangkim khal kha a tawk zawn te kan thiam lo a si len. Si lo sawm. Par kan zuan ve, a thar thar kan ti ve ringring a si len. Dunglam in min hnihsan ding. Ayo, a ti ve mema nan zianghman a thiam cuang ual lo. A zahthlak a si dan a thei lo si khi in ti men ding, zahthlak si. Curuangah budget kan suai ṭul maw? Cumi ding hrangah Bible in Thusimtu bung 11 cang 2nak ah ziang ha in sim le von kau law kan siar ding himi hi. Thusimtu. Thusimtu bung 11 cang 2nak ah himi budget thu thawi pehpar aw in Thusimtu bung 11 cang 2nak le kan man maw? Siar tlang uhsi. Na neihmi ṭhen sarih a si lo le ṭhen riat ah ṭhen aw. Leilung tlunah ziang thil ṭha lo a thleng ding ti na thei lo. Kha ṭhen ziat ah ti? Ṭhen sarih lo le ṭhen riat ah na neihmi ṭongkam dangin kan rel a si len sumpai na lak luhmi kha ṭhen aw ti. Ziangahtile hmailam ah ziang a cang ding ti kan thei lo a ti. Hnaṭuan thei loin kan um tla si men thei, dam lo tlan kan um tla si men thei, kan hnaṭuannak ihsin kan cawl tla si men thei. Curuangah na thlahlawh na suah i si lo sawm a zate hman thluh hngal ti kha si lo. Ṭhen sarih, ṭhen riat ah ṭhen aw ti. Cumi cu ziang si? Budgeting a si. Maw? Culen Semtirnak bung 41 cang 34 kan run siar lo ding. Pathian in Joseph hnenah fimnak a rak pek i kum sarih paṭhat kum ah khan ṭhen hra i ṭhen ziat ha Joseph khan a khawl kha. Innsang tin maw, Egypt ram i innsang tin kha ṭhen hra i ṭhen ziat ha khawl ding a ti kha. Come on. Kan siar ṭul ding e, von kau uh, ziang kha lo le, ka lo sim lo ding, nanmah in nan siar ding, nan fiang ding. Semtirnak bung 41 cang 34. Joseph in Israel ka ti, Egypt innsang tin kha, ziangahtile kum sarih pampi a ra cing ding. Tui thluasuah nan don lai ah, tulai caan a si le, na thlahlawh a ṭhat lai ah hin maw? Tu ah na thlahlawh a ṭha tuk, na thlahlawh a ṭha ringring lo ding. Ni khat khat ah na hnaṭuan na piuh lulli thei, nan company khal a siat thei. Cu na thlahlawh a ṭhat lai ah ti phun khi si, tui kanmai dinhmun in kan rel a si le maw? Ziang ha le, von siar uh law. Siar uh le. Sung i hnaṭuantu dingah hotu pawl tla ret awla pakhat kum sarih sung i neihmi rawl sung ihsin ṭhen nga i ṭhen khat khawlter aw. Ṭhen nga i ṭhen khat a si le, ṭhen hra ahcun ṭhen ziat si pei? Ṭhen hnih. Si lo sawm. Ṭhen hra i ṭhen hnih. One ten si hrih lo. Si lo sawm. Cunak hin a tam. Ṭhen hra i ṭhen hnih. Thusimtu cun ṭhen sarih, ṭhen riat ah a ti. Kha, curuangah a tlangpi thu in nan tuah cio zo ko ding nain a thar in hleice fala le tlangval pawl kha nanmah ten sumpai nan tham tikah a pakhatnak ah thlahlawh nan suah le vete in hi pawl hi loh theih lo i ṭhennak ding um ti a si. Hmaisa bik ziang kan tuah ding, ṭhen hra ṭhen khat kan pe ding. Cumi cu Pathian hnenah kan lungawi thusimnak le Pathian ta simi a hmaisa bik ah na thlahlawh ihsin kha ṭhen hra ṭhen khat na ret ding. Na duhduh in na zem ding a hlei kha ṭhen hra ṭhen khat ret a si lo aw. A hmaisa bik ah Pathian ta ṭhen hra ṭhen khat na ret ding. Loh theih lo Malaysia dinhmun ah kan ṭulmi ziang si? Innsan man na phe ding, inn luahtu thawn a si le ziangzat na ciah ding ṭul, ziang a ṭul hrih? Tidai man, bill a suah lo khal le na phe cih hngal na thlahlawh sin. Ziang a ṭul hrih? Electric. Ziang a ṭul hrih fale hrangah? Tlawng fee. Ziang a ṭul hrih? Fangfai le ei in. Aw, nitin ei in kha, thlakhat sung ei in kha maw? Kha, himi tiang hmanah ṭhen ziat si zo, ṭhen khat, ṭhen hnih, ṭhen thum, ṭhen li, ṭhen nga, ṭhen ruk, cule khawn ziang si, thawhlawm le peknak dangdang, Kawlram harsa si lo sawm cuvek tla kha, ṭhen sarih si zo kha. Cule himi von siar hnik aw si, sumpai khawl. Sumpai khawl. Kha. Sumpai khawl hi mi hrekkhat cun kannih cu kan thlahlawh a mal tuk i, income a mal tuk, a lut mal tuk i kha kan khawl ah cu a cang thei lo an ti. A diknak zawn tla cu um ning, a lut a mal tuk ahcun amah lawngte cu tam deuh na luh i khawl na tum a si len tam deuh la lut la bawl a ding so. Khawl lo in maw kumkhua na um ding. Curuangah ṭhen hra i ṭhen hnih, ṭhenhra ih ṭhenkhat te hman hi si lo sawm, thlatin khawl ve ta sehla, 1000 a si le cia zat si, 100, one ten 100, 100 na khawl ding. Cule cumi hmanah hitin ka von sim duh, hitawk hin ka ron tarlang lo ih long term le short term tin na khawl ding. Mi hrekkhat cun kan fa a te pawl hra an ti. Ṭhimnak ah bur hi vek tete tla hi, bur pakhat, ṭhimnak ah fate unau thum an neih si len, ṭhimnak ah tawkah hin Crossmawi, tawkah Deborah, hitawkah Neinei tin kha fate kha rak si ta sehla. Cumi ah khan kha maw, thlahlawh an lak tinten ka fate hrangah, a hmailam hrangah tin kha fang nga te maw, a one ten zawng khal a si lo le maw, fang hnih te maw, punghman an ret. Kha kha punghman an ret tla an um. Cu kan Kawlram ah tla mi tampi kha ve kan tuah. Cumi kan tuah thei lo si hmanah kum khat hrang. Tu kannih Laimi in nipi kan neih caan cu Christmas, Mother's Day, Father's Day. Father's Day nakin Mother's Day kan sunsak deuh bang tiau. Cumi pawl khi si a tlangpi thu in Christmas tla khi atu tiang khalah kan si ko. Upat hnu hmanah khin Christmas in kor thar neih ding vek khin kan thinlung a um lai cio. Ziat din ma si. Angki thar maw, bawngbi thar maw, but thar maw, pakhat khat neih lo cun pakhat pa tuisun ka birthday a si. Ai si maw, ziang hman lei mi na va pe lo em. Ka birthday si ahcun sweet te tal maw mi na pe ding si si, fiamthu thu ngai an ti. Cuvekin Christmas a rung thlen cun kha kanmah in kan neih lo hmanah kan nu maw, kan fa maw, pakhat khat kha pek kan duh. Cumi si ruangah long term hrangah si lo, kum khat hrangah, kum thok a si in Christmas tiang om dingmi bawm tla maw pakhat khat, sa et maw pakhat khat tla ret awla maw, a remcaan dan ih zirin a tengteng si loin thlak awla December thla Christmas hlan na ong ding. Cucun kha kum tluan rin um tein tui mission kuang kan pek awk vekin si lo sawm. Fangkhat fanghnih te kan thlak, kan thlak ahcun 300, 400, 500 a rak ti ding ih Christmas ah kan fale pawl kha rual daw lo tein kan lei thei si. Hitawk ih sumpai a um ciami kha suak loin kan hai deuh thei si. Nu le pa tla dam lai nei kan si ah tla cu kan nu le pa tla kuat kan duh cu maw? Kuat tla kuat tengteng ding Christmas ah tla hin cun kanmah ih ai hmanah. Cumi si tikah kanmah le ṭul, kan fale ṭul, kan nu le pa le ṭul. Cu si tikah December thla le sumpai a ra lut tam cuang ti si lo cu, si lo sawm. Cumi cu kum thok ihsi in kha long term hrangah, short term hrangah, kum khat hrangah nan khawl thei maw? Asilole kan fale birthday hrangah tin thla thum hrangah. Tu ṭhimnak ah, tu November ah na fapa maw, na fanu maw birthday a nei ding. Khami ah khan kha von sumpai um cia von hman ding le ngah lo, curuangah thla thum envelope na ret ve ding. Thla khat ah 50, 50 vek tam ding. Saya tla e, Pathian hmin in kan fate thlaw in suahsak seh. Na dil uh saya na sawm thei cu. Birthday cake a daih, saya tla e, tiin laksawng te nan pe thei. Nanmah le piahtana nawn lo kha thla thum envelope na tuah ding. Har maw cumi kha? Har lo, a theihmi si. In ṭhih lo in kan tuah theimi si. Cun mi hrekkhat lala si le ziat kan tuah sehla Malaysia um sung on lo ding. Cuvek tan nei. Banah hrekkhat cu nan ret. Hrekkhat cu anmah le an thiam thiam dan in kha a tam a mal a zat khal hen duh lo. Malaysia ih um sung, Malaysia suahsan ding zawng le khon kha ziang si kan zoh ding ti vek tla in hrekkhat in saving an tuah si. Cumi kha pakhat hman na tuah lo, kan tuah lo a si le maw, sumpai cu maw, a ngaingai ten ti le thlemnak a tam tuk, na kut ah sumpai um a si len. Nu pawl tla cu a tlangpi thu in sumpai ra thlen hlan a hmannak ding bahak ciah thluh si. Tiang a tlangpi thu in. Cu na kut ah a um ih sumpai na hmuh si len na angki ṭet kha nidang na hmuh dah lo kha na von hmu mei ding. Cule vete in na ṭet kha na hlon ding ih a thar na duh thlang ding. Na san meh cu kha na von mang mei ding kha. Na bawngbi sit kha na von mang mei ding. Na kut ih sumpai um le vete khal kha ziang si. A um lo ahcun na ṭha thiam thotho cu. Curuangah hitawkah duhmi le ṭulmi timi kha na thleidan thiam a ṭul tuk. Aw, curuangah sumpai budget kan tuah tengteng a ṭul, thla khat hrangah. Cule sumpai khawl dan khal kan ngaihtuah tengteng a ṭul. Cumi si loin ziangtik lai caan khal ih sumpai sinpi lo ringring timi kha a ngah lo. A ngah lo. Sinpi ding rori in kan tawlrel a ṭul. Aw, le a pathumnak ah siar uh si, ziang si, budget suai vekin thlun aw. Hi a har zet. Hrekkhat cu nan von tuah ih thla thawk an von san lut li, curuangah duh am lo ding saving ti vek tla kha. Tam tak an von san lut li, an doi lo ih thlacem an khuai la. Kha vek vek si lo in kha malte lawng si. Maw malte lawng hrekkhat cu 300 400 tla an saving box an von ret hnun ni an dai nawn lo i mi sum von coih le rem si lo i an kar phong lalai kha mi si lo in kha malte lawng 30 te maw, fang 10 te lawng maw na ret ding. Hitawk lam i ta kha tibuai nawn lo dingin cumi kha hrekkhat cu kha pungcak lo ni seh kan ti tampi kan ret lalai, kan ong ṭhuai ṭhi lalai. Voikhat von on cun kha on kan thiam zo cu si lo sawm. Cumi te kha ralrin thiam a ṭul. Budget suai vekin kan thlun ding. Hmaithla thil lei kan duh si le khon tuisin suai in ruahmannak tuah cia ding. Cu lo i a um cia in na lei si le khon cun thla nei vek si. Zam vivo. Dai awk theih lo law law. Le a palinak ah ziang si. Thil ṭha lei aw. Cumi cu ziang si. Quality si. A umzia sawn cu thil ṭha hnai lo tam tak na lei zelzel le rei lo te a siat cingcing ding cu hnakin kha na neih sun kha thil ṭha lei aw. Fimkhur tein uluk zetin lei aw la tampi na neih lo kha le na neih sun a ṭhat a si le a tlo ding si. But tla hi maw minung kan cianmai hrangah a ṭha zetmi si cu, a thupi zetmi si cu. Mi hrekkhat cun but tla khi 50 man, 60 man kan lei. 50 man, 60 man khi kum hrek hrawng bak lo daih lo ding. A siat lo li ding. Cule cianmai harhdamnak hrangah tla ṭha lo. Cu hnakin na khawl ding i but tla khi 300 man, 400 man ti vek khi. A ṭha na lei lawlaw ding khami kha kum 2 kum 3 amah khan si. Ruahsur khal a ngam, tui 50, 60 man pawl khi na lei ding. A hnuai ṭha zet vek, a tlun ṭha zet vek tla khi na von hruh, na von hruh ding rei lo te ah khok, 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 sumsu bangin si lo sawm, na fehnak kip ah a hnuai phau rak ciam a si le khok, khok a ti ding a ngah lo. A tlun vek a hawk ding ngah lo. Cu hnakin but tla kha khati vekin kan harhdamnak hrang kha rak ṭhat tikah a khung deuh na von lei ding khami khan kum 3 amah khan si. Siat nawn meimei lo ti vekin curuangah thil ṭha hnai lo tampi kha lei loin kan lei sun kha a ṭhami kan hrin thiam khal thupi. Le culen panganak ah siar uhsi, nupi pasal ding fimkhur aw. So sumpai thawn a pehpar aw maw si kan ti men ding. Pehpar tuk. Sumpai hman cak tuk a si maw ka fala hi, innsang kan din hlan a sin, ka tlangval hi, ti kha kan zoh ṭul. Sumpai hman cak tuk a si le khon kha na fimkhur cia cu ṭul si. Curuangah dipop i thlak vek a si. Sumpai hman cak tuk, sam va phiang a ṭul tui thla, hmai thla tin tuah a ṭul. Si lo so. Zama ka lo ti lo maw, ka lo thei lo so, ka lo ṭhi bang kim. Rel duhmi cu kha, tu thla ah colour dang, hmai thla ah sam colour dang lala. Von rel duhmi cu kha, sumpai kha, hmannak ding thei tuk puan le fannak le si lo, a um. Kha kha zong sang a theih. Cumi kha ralrin na ṭha. Le kanmah boss le kan hnaṭuan a ṭha zet i kan sumpai kan khuh neh tuk a si ahcun a poi lo ah cang cu tluk kha. Cumi tla si lem lo. Thlahlawh le 1500 in 2000 kuam kam fang a si. Nupi le khon thil lei ding thei tuk, lei man ringring a ngah lo khami kha. Curuangah innsang ah an piahtana ṭheu si. Innsang ah nu bik in nu pawl in an duh bik lo bik mi hi ziang ha. Sumpai te ziangtin so na hman i ti kha an duh lo bik. Nu le pawl sumpai ziangtin so na hman ti suh kha an duh lo bik. Pa piang piang si maw, na ti dah maw cutin? Ti dah ding bang. Pa hung te te ti dah maw? A lungawi maw sang te? Awi lo. Lungun te te. Khat i ti awk caan ah na lungawi maw? Awi lo, a tlangpi thu in. Ziangahtile nu le khin a cang thei tawk in tengren zet hin ka hrangah ziang so ka hman an ti ve si maw? Ka hrangah a dik ve cu kan income kha a mal. Cu sumpai ah tengren zet in von ti ciman a rak ṭul maw? Ajinomoto a rak ṭul, a ṭul neuh neuh a tam zia cu kan thei. Pa lawng in hna ṭuan. Nu le hna an von ṭuan lo, sumpai von daih lo i, ai, hing so tu thla bul cu sumpai a va cem ol deuh ve von ti cun nu pawl kha hna ka ṭuan ding an ti mai. Zohman ti khum um cuang lo, a tlangpi thun kha. Maw, a har an ti si, a har an ti nu pawl in. Cumi kha si tikah si, innsungsang ah kha. An tenrem zet ko hrekkhat cu kan pekmi a mal hrimhrim. Tu Malaysia dinhmun tla cun maw innsang member pali panga kan si sun cun 1000 2000 vek cu a ngah lo cu. 6000 7000 hrawng khi va cu hman khi hmang thiam lo cun dai cuang zik lo. A tlangpi thum 3000 4000 tal cu a ṭul. Hiti semrem deuh um dingin maw? Cu hman khin khi lu hmuh zi tuah lem lo ṭul. Khawhar topi le a ziangziang maw, von ti thla khat hi khawhar topi ding le a ziangziang maw, voi li, voi nga, voi ruk hrawng hong cu 300, 400 hong suah cun maw, vava kan tum ko. Rel duhmi cu ziang ha ti si len. Cumi ruangah si hi tawkah nupi pasal khal fimkhur a ṭul. An um hau khaw, fala laisin ten ren zet an um so khaw. Fala laisin ten ren lo ve, an um so khaw, hrekkhat khi fala khi. An mai an sinak nak hi langmawi duh deuh an um cu. Hrekkhat a si le kon cun an sinak felfai ten thei in sumpai khawl keuh kho an um si. Fala sinak an lian zet zet tla an um. Cun tlangval hrekkhat a si le kon khan an thlahlawh tla ṭha. Cun anmah khal an fel ih tawk taktak khal an um ve. Nan hrekkhat ziang a si, thlahlawh cu ṭha ve viau nan zianghman nei lo um thotho. Cu kan kawppi ding khal kha fimkhur a ṭul. Aw, innsungsang ziang ti len sumpai lam sinpi lo tuk si len ṭul lo ih maw, met awk a theih, ṭul lo ih phun awk a theih. Aw, le a paruknak ah ziang si, na harhdamnak kilkhawi aw. Hihi a thupi tuk. Tuzan ah uar deuh van sim ka duh. Hrekkhat cun Pathian thluasuah kan ti tikah hin kan thinlung rong langmi cu sumpai tampi si lo sawm, inn le lo ṭha, mawṭaw ṭha ti pawl khi. Cumi pawl kha thluasuah kan ruat asinain von ruat rero hman thluasuah lak a sang bikmi cu harhdamnak ṭha hi si. Pathian ih in tuahmi original part hi man khung tuk kan taksa hi maw? Kut pakhat von thleng ding, ke pakhat von thleng ding, a sung ih ta pakhat lak ding, a dang riat ding, an khung tuk cu ruangah na harhdamnak hi na thupiter ding. Culen Pathian in innsungsang ah harhdamnak a lo pe ih dam le cak tein sizung si kha nan thleng lo hi Pathian in thluasuah lo ti siang hram lo si. Thluasuah in pekmi lakah a sang zetmi thluasuah ih kan siar lomi cu ziang si, damnak hi si. Ziangahtile dam lo cun ka thaw lo, sumpai nei hnen hnen khal sehla maw, dam lo ahcun kan hmang thei cuang lo. Sumpai tampi nei in sizung ah ziang si kan nompi thei lo. Covid ih Ampang sizung ih ka va ṭum ah khan Tuluk pa pakhat cu buai vaih si a. Ka kiangah a si, sizung ah khin sumpai ken hun awi lo cu. Cuak te nan thei hai maw? Nan theih lo le cu lungawi ah sizung nan um bai lo ruangah ho khu. Kei kha cu zianghman ken kha ka ding ka thei lo, cule keng thei le buaipi thei kha ka si lo kha ti kha lut kha ka si. Tuluk pa pakhat cu a ra ih sumpai keng cu a bek ah a taksa pawl ah a buai vaih si a. Nurse le pawl in leuh le leuh an ra sumpai awi lo an ti. Sumpai 3000 kuangkan hrawm cu a pai ding. Keimah ṭha tin ka sim. Ih na card thawn, na sumpai thawn felfai tein na suak sal ding, na claim sal, na la sal ding. Zianghman a hlo lo ding, ṭih ding um lo. Sizung ah sumpai thawi ih awi a si lo. Sumpai cu a pai ṭhen ṭhen ka von ti men ke, a tam ciamco lo, nak 3000 in thawng a karlak 3000 cu a lan ding si. Asinain a hnangampi cuang maw? Lamlam si lo sawm. Dam lo ahcun a sumpai kha a phur ritter bet sinsin vek kha si. Cuah damnak Pathian in pe, sungkaw kim tein an thur hang khal thaw takin kan in thei mei maw? Thil dangdang kan duhmi zate kan lei thei lo nain sungkaw kim tein kan lehhawh thei, kan titi tlang thei, Pathian ih thluasuah tumpi si. Cule nangmah khal in himi hin a kilkhawi ve a ṭul. Kanmah ih kan ralrin ve a ṭul. Tuante tla kan ih a ṭul. Ih hmuh khawh tla a ṭul. Kan taksa ih tlin lo tiang ih hnaṭuan sumpai hawl tla kha ngah lo. Si lo sawm, kan taksa zohkhen ṭul. Kei tla ka ti ringring. Nikum Covid hnu hi cu ka cak nawn lo. Mian sun tlai lam tla kha cu ka study rei deuh si, ca ka ngan rei deuh le ca ka siar deuh kha ka thinlung lam kha a hmanhmawh deuh si. Ka thin hna ka hitawk hi a hong na nguai ngau, cule hitawk ka sang hi a kham tuk ai. Sanu ra thleng zo ai. Diar zoh ta ka awm hitawk hi a na ai. Hitawk ta cu ruangah ka stress deuh tum bang ka ti. Ziangkim kha ka ret thui hahdam tein ka cawl i kan titi ke ka ti. Thu dang deuh in titi pi aw ka ti. Kan ton awk dan pawl kha in von ruah sal hnik ka ti. Kan nupa khi kan rak ton awk dan pawl kha thu dang in titi pi aw, ka thuruah rak tam tuk si ding. Ka study ah maw, Pathian thu lam maw, ka thuruah a tam tuk si ding. Thu dang in her pi aw. So, anih khal le rak zei ve cu in khual tlawn pi. Khan kan titi, kan titi. Thinlung ah thu dang maw? Helhkammi phurrit um lo ding kha. A rung mang uai ngo cu ai, a va mak ve ka ti. Curuangah tu kei tla hi ka harhdamnak cu khimi data key in an ti thil pakhat khat ni. Khirek tak hi ka hnalung khin a ngaih lem lo. Ka ṭuan thei zong si lo. Curuangah si, leh phah phah tla ṭul. Zing tla hi ka tlan ṭheu, ka tlan le tlan lo dang tuk hi tawk, ka awm ka cuap hi si ko. Hitin thawk ka la, ka ti, hitin thawk ka la, zing thawk ka la, ti hiti exercise ka lak le, ka sang ngaingai. Cumi si lo i, thu ka ruah ringring, Pathian thu a si ah maw, maw rawngbawlnak thu a si ah maw, cawl lo i ka thluak kha a cang ringring si le, ka taksa na thlin lo, ka harhdamnak a ṭum suk zet si. Ka von rel duhmi ciang ha ti sehla, kan taksa harhdamnak rori khal hi kan kilkhawi a ṭul. Le mi tuah ka rel zo, kan von siar sal pei siar vial ziang si, na ziaza uluk aw. Le a pariatnak ah netabik ah ziang si, atu in thok ci aw. Kha hlawhtlinnak cu neta ah ka tuah leh ding ti kha si loin ziang si, atu rori kan theihmi tuah kha si. Le kha Khristian innsungsang ah sumpai daih lo tuk, tlaksam tuk cun maw innsungsang a remcang thei lo. Thlarau mi mengmang khal sehla maw a sinpi cawk lo. Cu taksa ih um kan si ruangah taima zetin kan ṭuan hrut hro ding i kanmah ih ke rori in Pathian rinsan in dinsuah kan tum ding maw? Cumi kha a pahnihnak ah sumpai budget nupa kan suai tlang ding si maw? Thlahlawh a suah tikah pa thawn nu thawn to tlang in maw, ṭhenhra ṭhenkhat innsan man zaten luat ding si. Duhmi ṭulmi sumpai khawl khal kan neih ṭul. Ni khuasia hrangah dam lo hrang khalah. Cule budget suai kha thlun ṭenṭo tla kan tum ding. Cule ziang si, thil kan lei tikah tumtah um lo i hmuh pauhpauh lei kha si loin kha thil ṭha lei ngah kan tum ding. Aw, cule kan nupi pasal kan ralring ding, kan harhdamnak kan kilkhawi ding, kan ziaza kan uluk ding i atu in kan thok a si len. Nupa kan ṭangrual, fate thawn kan ṭangrual a si ahcun taksa dan khalah farah tuk a um lo a si. Damnak keukeu si innsungsang kan har tuk, kan sinpi lo tuk ti cu a tlangpi thu in nupa ṭanrual thiam lo thu si. Curuangah himi te hi innsungsang a sinpi theinak dingah Pathian a rinsannak thaw in sumpai thu khalah hin fimkhur zetin, kanmah le mi ṭuanvo kan ṭuan a ṭul ti kha tuizan ah kan hlawm awk theimi si aw sehla Pathian in kan zate hrangah, kan zir sunte thar in thluasuahnak peksak hram seh. Amen. Lungawi.